Света Петка ти коджа си ходала по тем страданджа, а и пък остала света. Ти коджа си опознала глад, бол, усамленост и презир, а и пък си любила безмере. Ти коя си изабрала пут светлости онда када сусви хрлили усенке, ево ме пред тобом, као што сам, със свим своим слабостима, страховима са желјом за заштитом коđа долази само с неба, приđи ми сада. Не као сенка, веч као топлота, не као далеки глас, веч као близки шапат, не као сечанđе, веч као живо присуство, jer ми е душа изложена, jer ми е вера на изпиту, jer ми е живот превише отворен пред светом, а превише празан унутра. Зато молим, заклони ме, покрий ме, съкрий ме у својој светој сенци, заштити мој ум од мисли које не долазе од Бога, од оног шапата унутар мене коđи стално сумња, коđи ме врачка у прошлост, коđи говори да не вредим, да сам, да нисам доволно добар. Замени тај шапат твојом истином, твојом речју, твоđим миром коđи превазилази, сваки разум заштити моје срце, од разучаренја, од љубави кои нису биле љубави, од људи кои су обецхавали, а уставили, од речи кои су ме срушиле, а никада нису повучене, од суза коđе сам прогутал, јер ниже било места да се пусте. Учини може срце поново меканим, али не сломленим, отвореним, али не наивним, осетливим, али не ранживим, заштити моđе тело. Од болести видливих и невидливих, од умора коđи не долази само од рада, веч од борбе, од тежине коđа се скупља у костима од свих битака, коđи нисам причал никоме, од оног стега у грудима коđи не стаже никад све буде у реду, дотакни ме, исцели ме, обнови ме. Света Петка, ако ме неко гледа злим очима, окрените очи устрано. Ако ме неко псуже у тајности, нека му се жезик завеже. Ако неко шапуче може име смржњом, нека му се мисли расежу. Ако ме неко споминже у злу, нека ме анđели покрижу својим крилима. Ако неко жели да ми нанесе штету, нека га твоја светлост заслепи. Ако сам себи највеќи непријатели, ако се рушим својим мислима, ако се саботирам својим страхом, ако се врачам у оно што сам веќе напустио, онда ме ти заштити од мене самога. Буди штит измеđu мене и моđe сенке. Буди глас коđи ќе ми речи достае. Доволен си, идеш напред. Господе, преку Свете Петке пошали ми знак да нисам сам. Да сам под Твојом заштитом. Да моđи кораци имају смисао, да моđа молитва не одзвања у празнини, да Твоја рука и далже води мој живот, да се не борим узалуд, да оно што ме ночас боли, веќе сутра можеш претворити у благослов. Света Петка, молим те, обухвати мој дом, моđу субу, може зидове, може врата и прозоре, сваки угал, сваки предмет, сваки дах. Нека све буде под Твојом сенком, нека у мом дому нема сваđe, немира, страха, нека буде уточиште, нека буде храм. Нека буде миришљаво од молитве, а не од дима овога света, заштити моđu породицу. Ма где били, ма кошта носио у срцу, и ако се не моле, ти се моли за них. И ако не веруju, ти буди нихова вера. И ако не виде, ти им покажи. И ако беже, ти их прати. Убави их својом милошću као што вода убавија камен нежно, али стално. Сачувај моđe пријателство од зависти, од неразумевања, од чутанđа које постае зид. Сачувај му е речи да не повредим.
Съчувай може мисли да не осуджуем, съчувай може любов да не охладим, съчувай може душу да не огрубим, защити може от луке. Да не журим када треба чекати, да не стоим када треба ичи, да не окрецхем главу кад треба гледати истини у очи, да не идем за мървицама када ми припада цео сто, да не прихватим манджежер сам се навикал, набол света Петка, ако постои проклетство над можим животом, разкини га, ако е неко у прошлости изговорил реч, коя ми е одузела радост, нека се да падне у прах. Ако е моя лоза носила тежину, коя ние от Бога, нека се съда прекине. Ако е било веза, коже су ме повезивале са тмином, нека сада не стану, Господе, нека се мой живот врати у хармонию с Твоюм вольем, нека се моje мисли изравнаю са Твоюм речью, нека моя душа буде место, где Твой дух слободно борави. Нека мое време буде изпунжено Твоюм сврхум, нека моя будучност не буде обтеречена прошлим, защити ме от туджих очекиванджа, от усечаджа да морам све, да сам отговорен за све, да сам дожан да будем стално снажан, да не смем да се разпаднем, да не смем да се покажем као човек. Буди ти моя снага, буди моя дозволжена слабост, буди моя сигурност када све друго не стане. Света Петка, хвала ти, не само за оно, що си веч урадила, веч за оно, що тек спремаш, за оно, що не видим, али веруем, за оно, що не разумем, али прихватам, за оно, що долази, а що е больже него, що само мео да замислим, хвала, за защиту, коя ме прати и када я не мислим на Анджу. Хвала за анджеле, коджи стоя око мене. Хвала за любов, коджу не могу да измерим. Хвала за тишину, коджой се Твоя реч чуе яче него и када. Хвала за благослове, коджи изгледаю као обични дани, а коджи носе небо у себе, буди са мном. У ночима када све отихне. Када нико не пита како сам. Када ние не знам шта да кажем. Kada se nebo čini daleko, kada se suza spusti, a ja je obrišem pre nego što bilo, ko vidi. Budi ti takođa gleda, budi ti takođa obriše, budi ti takođa razume, zaštiti me Sveta Petka, od zla vidljivog i nevidljivog, od sebe kada skrenem, od tuđih namera, od mračnih puteva, od lažnih svetlosti, od puteva kođi vode u ništa. Vodi me, čuvaj me, volim te, uzdam se te verujem i predajem se, amin. Sveta Petka, ti si čuvar onog što je nevidljivo, ti si glas u tišini, prisustvo u praznini, štit u vremenima kada ništa ne deluje dovoljno. Danas te molim, ne samo da me zaštitiš, već da ostaneš uz mene u svakom trenutku, da mi pokažeš kako izgleda istinski mir. Onaj mir kođi nije od ovog sveta već od neba, prođi kroz sve što sam preživeo, prođi kroz traume koje sam stavio pod tepih, prođi kroz rane koje sam sebi naneo, prođi kroz grehe koje sam zaboravio, ali koje duša, pam da i očisti me, osvetli sve što je sakriveno i u svemu tome ne me napusti, zaštiti moj dah, zaštiti moje korake, zaštiti svaki od kucaj mog srca. Neka može telo bude hram, neka može misli budu molitva, neka moje oči gledaju ono što je večno, neka može ruke dodiruju samo ono što gradi, neka moja usta govore istinu, neka moja tišina bude snaga, sačuvaj me od onoga što izgleda lepo, ali nije od Boga, od ponuda koje zavode, ali vode u još veću prazninu, od ljudi koji se približavaju samo da bi uzeli, od navika koje se vraćaju kada padnem,
od laži kođe sam prihvatio kao istine, od sistema kođi oduzimaju vreme duši. Sveta Petka, čuvaj moj san, da ne bude nemiran, da ne bude opterećen strahovima, da ne bude ispunđen tuđim prisustvima. Neka anđeli stoje uz moj krevet, neka mi dah bude miran, neka se u snu odmori i telo i duh, neka noć bude vreme iscelđenja, a ne tegube, zaštiti mođe na mere. Da budu čiste, da ne idu iz ega, već iz ljubavi, da ne budu obojene ambicijom, već istinom, da ne bude u njima manipulacije, već srca, da ne tražim svoje, već Božije, da ne gradim svoj plan, već da slušam glas neba. Zaštiti moju sudbinu od puteva kođe nisu mođi, od skretanja kođe izgledaju kao šanse, od ljudi koji dolaze da me odvrate od svetlosti, od mogućnosti kođe nisu blagoslov, od odluka kođe bih kasnije žalio postaviti granice. Utvori vrata kođa treba da prođem, zatvori una kođa će mi naneti bol. Ako se nekad nađem u magli, buditi svetlost. Ako se izgubim u izborima, buditi smer. Ako mi ponestane snage, buditi dah. Ako mi vera posustane, buditi podsjećanje. Ako mi sve izgleda uzaludno, buditi dokaz da niže. Sveta Petka, prekrij me svojim velom, kao majka što pokriva dete, kao što nebo pokriva zemlju, kao što blagoslov pokriva život. I neka svaka moja reč bude posvećena tebi, neka svaka moja pomisao ima koren u nebu, neka sve što radim bude znak da sam pod tvojom zaštitom. Čuvaj moju budućnost, može sutra, može godine koje dolaze, može станđe, ma какво било, može telu u starosti, možu dušu u iskušenjima, možu vjeru u tišini, možu hrabrost u vremenima kada sve deluje izgubljeno. Neka tvoj duh ide ispred mene. Ako neki duh zla pokuša da priđe, neka ga tvoja svetlost uništi. Ako neki uroci, kletve, zle reči i misao budu izgovorene za muže ime, neka padnu u prah. Ako se neko raduje mom padu, neka mu srce bude preobraženo. Ako neko nosi zavist, neka mu se otvori vid srca, Gospode, preko Svete Petke, neka se izliže zaštita na moj da ustanem u tvojoj reči, da ne klizim u laži sveta, da mi misli ne odlutaju, da se ne uhvatim za ono što mi ne pripada, da ne odem tamo gde niže tvoja volja, da budem miran, staložen, ukorenđen u tebi. Sveta Petka, ako me neko gleda, neka vidi tebe. Ako neko govori o meni, neka čuje tvoje ime. Ako neko pomisli na mene, neka mu duša bude mirna. Ako neko pokuša da me dira, neka naiđe na zid anđela. Ako neko pokuša da me slomi, neka nađe u meni tvoju čvrstinu, zaštiti sve muže poljuljane odnose. Prijateljstva koja su postala tiha, ljubavi koje se hlade, brakove koji se gube u rutini, roditelje i decu koji se ne razumeju, braću koji više ne pričaju, čoveka i čoveka koji jedan drugom okreću leđa. Donesi mir, donesi razumevanje, donesi uproštaj. Neka tvoja ruka bude na svim mođim putevima, u radu, u hodu, u tišini, u razgovoru, u odmoru, u suzama, u osmisima, u novim počecima, u krađevima kođe bolje, u svakom trenutku i budi tu, ne kao legenda, već kao realnost. Neka mi vera bude šlem, neka mi srce bude uklop, neka mi duša bude zaštićena tvojom ljubavlju, neka mi duh bude u tvojoj ruci,
Нека ми живот буде предан Теби. Нека мое присуство буде благослов за све кои ме сретну, чувај моју децу. Ако их имам, нека буду благословена. Ако тек треба да доđу, нека буду заштичена. Ако их више немам, нека буду на небо под Твојим погледом. Ако сам, нека моја љубав буде доволна. Ако сам окружен, нека може присуство буде светло и све што ми припада. Дај да буде под Твојом сенком. Може име, може част, може речи, може куча, може породица, може планови, може снови, може време, може смрт, kad jednom dođe, neka sve bude pod Tvojim pokrovom, Sveta Petka, kad me svet zaboravi, Ti me se seti. Kad izgubim sve, Ti ustani. Kad nemam nikoga, Ti dođi. Kad mi sve bude oduzeto, Ti mi budi sve. Kad ne znam kuda, Ti budi put. Kad ne mogu više, Ti me nosi. Sveta Петка, zaštiti me od svega što nisam mogao predvidjeti, od dana koji donose izazove, od ljudi koji kriju namere, od stvari koje izgledaju bezazleno, a donose bol, od koraka koji vode u ponor, od reči koje otvaraju stare rane i na kraju, kada svi zaborave, može ime, neka Tvoje bude u meni. Kada sve u meni stane, neka Tvoj dah diše umesto mene. Kada mi sve bude previše, neka Tvoja tišina bude utočište. Kada više ne budem ovde, neka moja duša bude u Tvom naručju. Amin.